sige, go. Sige. Usa. Unom. Sibo gari. Alma. Oh, kada. Ikaw mo punit ha. Unom, kuha nga pag-usa. Talikod. Kuha nga pag-usa. Car, lima na ka mo or anom? Lima. Lagi to permiro. Lima na niya. Dili, lima raman sila. Oy, nasa pag-isa. Unom mo niya. Kami na lang, baylo na lang ta. Ayaw, uy. Tunya na, mo pe, sige, go. Anton niya, day. Nay, uli, sila kay Matutos Cathedral. Oh, sige na, go na. Awili, be. Go. Ako'y mo. Tapa. Oh, sige. Kita nakakuan. Go! Sige, tuloy ba? Di, ano mo naman? Okay, go. Uy, supra naman lagi ni. Uy! Uli na lang ba? Supra naman lagi. Dili, kaya ko na. Okay, go! Mine is something but pretty. Sige na, ikaw na. Jagjag na. Jagjag. Oh. Time sa kay wapa magkuhan. Wapa Uno mako. may makadawat. Hindi. Biyo. Ikaw, di man ka matawag. Uno na makadawat. Nakaipipo naman ko. Lima naman sila. Oh. Uy. Ano yung sarili natin? Sa Europe. 6, 7. Ano yung mo nila? Uno. Kapito. Hindi. Unya, ako, lima naman eh. Hoy lima. Lima na lang ang kuan na. Ayo dungan na tanan. Dili na lang. Dili na lang oh. Dungan ni dili na dunganon. Kay kanang lima ra. Lima sa laman. Lima sa lang. Kana lima naman kayo sa ano. Unom oh. Kana unom no kay lima may mo. Oh, sige. Sige na lang. Sige. 1, 2, 3. Unom. Unom. Ikaw unom. Unom, ikaw unom ka. Ito, apelo unom. Ah, ikaw unom ka. Kanina na ako i-premium. Ah, sige. Sige, go na. Basta hagag ni mo kung ano kabuok. Unom. Oh, unom may mga. Lima. Lima yung ko ang. Lima yung hagbong. Paprete. Paprete. Ano na? Mm. Oh, talikod. Ready? Kisa pa karon. Ikaw. Si Alma. Alma. 1, 2, 3. Something. Green! Hubot. Bukuha man ka. Dili. Ibali na usa, ibutang na usa diyan. Ihatag na usa. Ibalik ni ko ang. Green man yan. They are sorted. Something. Orange. Ribo. Hag. Ano ba isa? Alma. Oh, kuha. Kisa na yung pa. Hinday. Something. What? Dali. Kisa yung mo.
Next. Nelson. Talikod. Talikod sa mo, talikod sa mo. Oy, talikod sa mo. Something Technicolor. Technicolor. Oh! Ako, something. Oh, nala, sige, sige. Something colorful. Something, Colorful. something colorful. 1, 2, 3. Okay. Mana, mana. Kanya. Yung saan mo nang kuwan? Thank you. Something kay. Hoy. Something. Something, something. Something, something.